Aduh, kéngkén ja panak, aduh. Dingeh ditu mara Ida Carang Dada panak tu ngorta né koné. Nyén panakné mau tato sing maan ngalih gaé, jani panak kapio tu telah bis awakné sina tato, maan ngalih gaé, jeg kéti ai baan ada di jelema nah, tombén idup cak tulis setelah iban ya ada di jepolo nah tu, nyah baan ati, mau né kéweh né ngalih-alih ané lan. Piat, dija ya polon ya nah, Piat. Aduh. Mela kéngkén nyebak lén di wangan. Tu dingeh mara Ida Carang Dada mémé aduh. Coba. Tu panakné tu, penyindadan méméné tu bakal bapané. Ada koné nak dingeh di apa, SMS di, apa ada. Sosial media. Oh, koné. Duh. Ada jelema awakné geté sajan. Ah, gitu. Ya, akah jepun dah, Pak, akah anggrek sedawan. Memunyi koné. Ada, ya nak mau tato sing idang ngalih gaé, ya awakné néné kéweh ngalih gaé, kéweh dadi pejabat. Kéto koné bané, cikitian ja wajik pocol ja baso ja tega-tega. Antu kéngkén ja dija ja ngalih gaé kéweh. Nyén ngomong kéto? Nyén ngomong ko kéto, nak matato sing maan gaé, sing maan ngalih dadi pejabat, menjabat, sing dadi megaé. Nyén ngomong ke kéto? To daunné ngorta kéto, mara nepuk di BSB, BSB itu. FB. Oh, ngora kéto, main maan nepuk mesti. Ya, cang barang, cang barak, bok cangé. Idang cang mengkebeng. Kéto padang matato. Si mang lagi. Kéto udah nyenyah mémé to, udah. Nyén jelema kéto ngomong, nak matato sing maan gaé, mé, mé, mé. Negak, negak, mémé malu. Aduh. Oréné mémé. Wéh, mé. Tawang, mé. Yén nak matato to, ada nak ngorang sing maan gaé orang jak ya, sing maan dadi menjabat, sing dadi kéné, sing dadi kéto, sing maan gaéné luung, gaéné jelék kan orang jak ya. Delema ling dija to, delemané, ling dija delemané to? Aduh, demi agan, aduh, demi agan, demi agan. Sing tawang. Cang ja sing mayagang, mé, oréné, mé. Mé ten ningehang babalih TV, ten mé balih TV, ada adané Chef Juna. Oh, to nengé masak-masak to. To, bo. Tawang mé to, awai to 30 sampai 40 juta awai to. Pol né tato né ngrengep to tawang mé. Oh, nekang pis tato né. Sing tato né ya matato, kalau ya doang masak dadi chef terkenal nomor satu di Indonesia. Pang mé nawang. Oh, gitu. Ngawag-ngawag gén memunyi, sing dadi matato, yén nak matato sing maan gaé jelék, mé rezeki to bodo Betara né ngatur. Oh, gitu deh. Yén nak matato to sing karuan fisik itu membuat orang tidak bisa kerja, tawang mé. Ah, mungkin ya tato to contohnya Chef Juna. Liu nyamo-nyamo né, yang di lemo to ngomong kéto berarti ya menjatuhkan profesi seorang tato. Oh, tato gitu. Artis. Tato to jani sebagai sebuah seni melukis tubuh, tawang mé. Tawang mé artinya to. Apa to artinya? To tato to suba ada kontes, suba ada lomba-lomba di seluruh dunia to. Men jani yang to nya benan dadi pegawai nagari kidang. Negeri, negari. Oh. Sebuah negeri nah kéngkén jadi tu. Oh. Tergantung yang nak untuk megaé itu bukan fisiknya dilihat, Mé. Apa nih? Tapi intelektualnya dan skill dan keterampilan yang dia miliki. Oh, gitu. Bungut-bungut kan orang, jadi yang ngajak sing dadi matato, nini onyang sing dadi ajak matato. Nyén ya. Beten ngemang apa ya di Bali? Oke. Ten apa kebiang kia kencang. Cang biar kéné dadi fotografer, cang mé. Nah, sekéto ja 5 juta, 6 juta maan cang per bulan sing bungut-bungut kéto gé cara ya. Oh, gitu tuh, Ning. Eh, mé, ten mé ningehang di TV-TV tuh. Oh. Ada ja pejabat-pejabat né korupsi tuh. Oh. Ten tepuk mé ada né matato. Onyang nges, nganggo kemeja, cukur rapi, tapi korupsi ngamah pis rakyat. Oh, betul, buat kéweh ngai. Do adané, rusa berbulu singa. Domba. Oh, domba berbulu singa, singa berbulu domba. Domba, tuh. Sing dadi nak kéto tawang mé, biar cang matato. Jadi né lemo né yang ngomong kok kéné né menjatuhkan profesi atau sebuah pekerjaan tukang tato. Oh. Ja nyelek-nyelek nak matato né sing karuan nak matato to sing maan gaé, sing maan gaé né luung. Chef Juna contoh né beliu-liu ada pejabat yang penting pada penghasilan dan kantongnya penuh. Nah. Sing masalah, yang pentingnya dua skill dan intelektual, lemo baik apa sing. Tuh mara contoh cak korupsi teh, kan koruptor-koruptor tuh ada né matato. Tuh, bo. Kéto bo ning, diulas ya nah, yang dot ning cara lemo to dot ngai pang viral, pang terkenal dong ngene jelek nah. Saya sing ngene luung gaé itu berarti bek menyinggung perasaan anak. Tuh, bo. Ya apa kebian jak gumi Bali ya, ngorin, ngorin kéto. Munyin ya wah mémé nak blok aja ne tuh. Sing jo dadi ke kéto, tapi yén mé ningeh-ningeh ne kéto de gugu mé. Nak bungut-bungut gén to. Nak demen, nak didian-didian. Demen nak didian-didian, ya. Yang penting sing merugikan ya. Sing merugikan orang lain, dan biarpun ya metato, tapi ngidang menghidupi keluarga dan positif. Oh. Mula ja pidan, nak metato tu jelék image-nya karena ten penjara, ten adu melakukan kejahatan, itu kan bepidan, jani gumi ba modern, semua bisa menerima, memanusiakan manusia, pang mémé nawang. Tawang ning pidan, nak ling pidan ada tato. Ling pidan ada tato. Apa mak gunan tato pidan? Apa gunane, Mé? Pidan, yang sing metato, yang lego, jegut lego malaria. Sing nyak kebus dingin. Engkén adéné. Seger. Seger adéné. Oké, to koné pidan, pidan. Dong bobok, pidan nak liu, nak tua-tua metato. Sing ya cor kéné bak né pang kola misi. Misi gén, to pang sing kena malaria. Malaria koné. Né, no coba cek di jani. Deh, dadak cang nyén cang mula. Bacang, deh, cang nambah tato. Bedé ngisén ke kéto. Mé, cang bahang cang pis, Mé. Bungut cewap, bungut cewap, metato, bungut cewap, metato. Cang metato. Singgung bungut cewap né, metato, metato. Cang metato, Mé. Amah tato, cewap amah. Aduh, bong cang metato, bener liak keluarné. Aduh, liak.